Абар, 6 шықәсоуп Аԥсны имҩаԥысуижьҭеи Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Визит Аԥсни» «Аԥсны ХОРЕКА» захьӡу ахԥатәи ацәыргақәҵеи. Жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны атуризм аидгылеи, асасдкыларатә аиндустриа милаҭтә еидгылеи, асасдкылареи атуризми реидгылеи аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит. Афорум ахықәкқәа иреиуоу атуризм арҿиара адагьы Аԥсны аекономика ашьҭыхроуп. Аԥсны атуризм аидгыла ахада Анна Калиагина иазгәалҭеит аԥхьаҟа аусмҩаԥгатәқәеи аконференциақәеи шеиҿыркаало, уаҟа аԥышәеимадареи абизнес арҿиареи атемақәа шышьҭырхуа. Я думаю, что наша коллаборация даст очень много положительных эффектов. Мы будем делать как можно больше интересных мероприятий, конференций, рассказывать о том, как мы развиваем свой бизнес, обмениваться опытом. Очень большой опыт по классификации отелей, стандартам качества есть у Крыма. Мастерская гостеприимства позволит нам подготовить наш персонал, обучить его, подготовить администраторов и вообще такую незабвенную базу, наверное, нужную нам для того, чтобы улучшить сервис и качество. Сегодня у нас на площадке находятся студенты, которые тоже впитывают очень много полезной информации для того, чтобы в дальнейшем ей воспользоваться и развивать наш туризм. Аиндустриатәи асасдкыларатәи милаҭзегьтәи аидгыла ахада иабжьгаҩ Иулиа Железниак агәра ганы дыҟоуп рнапынҵарҩыз аиқәышаҳаҭра атуризм апроектқәа рынагӡараҿы ишацхыраагӡахо. Мастерская гостеприимства, как проектный офис по развитию туризма, направлена наша деятельность на развитие туризма и гостеприимства, повышение качества сервиса, доращивание кадров и туристических проектов, на расширение туристического сезона, на создание всесезонных предложений и на поиск новых точек роста в Республике Абхазия, соединение бесшовным сервисом юг России и Республику Абхазия нашими туристическими продуктами, чтобы гости, приезжающие в Абхазию, понимали, зачем они едут, понимали, на какой период они едут, и самое главное, осознавали, что они вернутся сюда ещё раз, потому что им нравится сервис, нравится кухня, они понимают культурный код, и ваши гостеприимные люди им всегда рады. Афорум еиднакылеит асасдкыларатә индустриа арҿиара згәы азыбылуа Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә аспециалистцәа, апрофессионалцәа. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа иҳәеит афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны ишыҟоу узлацәажәаша. Иҟоуп аинтерес змоу ааԥхьарақәеи аиҿкаарақәеи. Угәы иахәаша афорум аҟны иаарԥшуп аԥсуа компаниақәагьы. Иара убасгьы Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә аекспертцәа ҳтәыла атуризм аҿиареи аԥеиԥши иахьрызҿлымҳау гәадуроуп, иҳәеит иара. Даара ибзиоуп абри аҩыза афорумқәа Аԥсны ианыҟарҵо, избанзар ҳиндустриа азыҳәан, атуризм азыҳәан даара ҵак ду, ҵак злоу афорумуп. Избанзар шәахәаԥш Урыстәылантәи шаҟа асасцәа иааз, ара атуроператорцәа ыҟоуп, ара афирмақәа, атуризм алахәылацәа, нас агостиница рзыҳәангьы амаҭәарқәа иҟазҵо афабрикақәа зегьы ааит арахь, убри азыҳәан сгәы иаанаго даара ибзиоуп. Абри аҩыза афорумқәа, аконференциақәа иаҳҵароуп ирацәаны, избанзар ҳаԥсынра, ҳтуризм апотенциал иаҳдырбароуп ауаа. Аԥсны атуризм аминистрра анапхгара афорум аҟны иалацәажәеит аԥхьаҟа инаргӡарц ирҭаху апроектқәа, ахырхарҭа ҿыцқәа. Урҭ ируакуп ашьхатә туризм, аԥхьа иргыланы иӡбатәу обиектқәа риҭашьақәыргылареи амҩатә инфраструктуреи уҳәа аԥсшьареи ашәарҭадареи рзы ихымԥадатәиу азҵаарақәа шыӡбатәу рҳәеит. Аԥсны асасдкылара захьӡу аконкурс арҿиареи анагӡареи знапы алаку Максим Гәымба дазааҭгылеит аконкурс хықәкыс иамоу иарбан хырхарҭақәоу аус зуа. Конкурс был анонсирован Бадре Зурабовичу Гумба, Сергею Владимировичу Кириенко в рамках рабочего съезда от команды Абхазии, где мы презентовали наш конкурс «Гостеприимная Абхазия» и уже 6 числа приступили к его расширению, реализации и популяризации на территории Абхазии. В первую очередь конкурс «Гостеприимная Абхазия» отличается тем фактором, что у нас нет проигравших. А здесь всё создано таким образом, что каждый человек, который приходит в наш конкурс, получает то, что ему необходимо. В первую очередь, это, естественно, вопрос о получении фундаментального образования, то есть проблему с кадрами решаем таким образом при помощи прохождения онлайн-курсов. Ну и также мы активно боремся с таким стереотипом, как неподдержка в реализации интересных и актуальных проектов. Конкурс направлен на то, чтобы в первую очередь обучить людей и затем помочь им реализовать наиболее перспективные и интересные проекты в сфере гостеприимства. Ҟрым атуризми асасдкылареи реидгылеи Ҟрыми Севастополи аҳотельерцәа руаажәларратә еиҿкаара анапхгаҩы Иулиа Бедаш иазгәалҭеит аиқәышаҳаҭра хықәкыс иамоу аҩганк русеицуреи аԥышәа аимадареи шакәу. Сегодня мы подписали соглашение межрегиональное между Республикой Абхазией и Союзом гостеприимства Республики Крым о взаимном сотрудничестве в сфере гостеприимства и туризма. Оно предполагает обмен опытом, развитие дружеских связей, обмен информацией, информационное взаимодействие, проведение обучающих мероприятий, проведение совместных форумов, выставок, семинарских занятий, онлайн-занятий и развитие сферы гостеприимства и туризма наших регионов. Афорум аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны атуризм аминистрреи Аԥсны атуризм аидгылеи. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.